Waduh, Cina, unduk. Bapa nak mewah masih mekena. Benar-benar baik di kantor. Titiang iring dadi komandan Ida Bagong Istri, Bagong Gedé, Bagong Istri niki. Tetakon Ida Bagong Gedé. Jaga matulak wali, mriki ring Purian. Mriki ring Wanda. Wét jak tengah mati. Tanpa samandana yén napi kadén ranang jak sami. Bagong Istri kantos titiang. Mungkin Dwagung Lanang dan Putri. Baginé Dwagung. Dayaning Bapa. Uli dipun Bapa ngajak-ajak, jak inget apa Bapa ikan memakai. Mari, Bapa. Cara panjang. Ada jodoh mau nak waktu lagi. Papan suba kedi sintone ane sida tabuh bakung. Menari dari dong. Disuba keneh-kenehang bapa. Yén jani bapa ngelatang nglurung di dalam warung. Janten sing sida kabakat aku bapa di dini juga. Cai di dini aku kawan sing sida bener. Yén kéné sifat guminé jani, né ada di Kusuma. Bener, bener. Lan tutup bapa jani. Lan ngalih penepah. Uli dija ja pedangkan banyak. Mungkin sudah dikenal diajak sangat mendalam. Cai, upin-upin, ngomong jadi, itu selama ini kawan cai. Lu gimana dia masuk di SPP itu gimana, gimana? Dong dini ring cingin. Wah, yén kéto sing aneh bapa, sing duluh bapa bakat bapa. Geloren ngarang pasangan ini. Bang, yang ini. Hancur. Yén kéné sebeng di semitan cainé béda rupa, kena kena obat kena. Mirip cai sap dan bapa teka mai, adi satu adeng, satu adeng, kena selagi. Ini kenapa cai? Suba makelo ci ngajak ia dini, makelo ci ngajak ia nawang idup pancen ia deh. Jani sekali teka kéné sebab ci sampai ni nyaman ci kemai. Yakin nawang idup Mantuk menjadi. Anu titiang sing ngrauh Gusti Pamungkas. Purwaning wénten Napi mungguing putun Palungguh Gusti. Nah, Gusti. Sané ada atur ci kéto kéné kodan bapa. Marasa lega bapa, marasa demen keneh bapa. Sing pocol bapa ngaturang cai mai. Pang ci nawang lekad ci di Surya Déwa. Mai aturang bapa cai mapan rumasa bapa cai lekad béda tekén manusa jati. Pang bisa ci nambahang né madan tri pramana bayu sabda nglawan tindak. Jani kéné bersih waras bapa, lega-lega keneh bapa. Kéwala bapa sing lega seluk teka mai. Bapa kal ada inggih tulung kéto. Napi sané baosang Gusti Patih? Titiang pisan yu, yadiastun urip titiang jagi ngemas. Jagi aturang titiang Gusti Patih. Yang baos Gusti Patih jagi napi? Mangdané titiang soné napi sané kawéntenan. Mapan bapa di puri kena kaberbahan panjak-panjak jani. Yén ring dija kadén menangkan baya, bapa sing sida nawang. Mapan bapa suba nawang, cai kaicén sakanané kawiaksanan Ida Hyang Maha Resi, Resi Agung malinggih niki. Cai suba magelar tenung bajra musti ci bisa nglarang. To jani inggih bapa kénten nang tegalé. Pastikang jani uli dija ja padekan baya ané nibén. Gusti, yén inggih punika tenung ané baosang Gusti wangiang titiang, nika wau tenung. Yadiastun urip titiang jagi katut. Wénten wicara ring puri, wénten kadi asapunika. Wénten kekalih sané ngawinang, wénten kunjung kalenjaman. Asiki sangkaning pangenan Ida Sang Hyang Brahma Kawi nglupung niki. Sangkaning pundi niki? Kaping kalih wénten jatma sané nglarang ajugig panes tiara. Ida Anak Agung, Ida Anak Agung, Agung Putra, ampun nika ring waringin sungsang kepala. Nah, niki mawinan raris wénten kuat saking leluhur mangka sami Ida Betara sané ngalih. Wali. Irika ring puri Nalanda sané mapanja yadnya ten. Oh, sangkaning sing yadnya. Oh, bakal antuk. Kadah jagat. Béda rupa. Amat rasa lega keneh bapa ningehang pamunyin cainé buka jani. Kéwala bapa dah suba manunasang ring panglingsir Bhagawanta di puri. Suba isi pesan cainé. Kéwala Ida maosang pang sida bapa ngruak jagat. Kadasarin paniatya pangleduh bumi. Duh, koné dasarin pancanu. Luang lebu cemeng kéto. Duh, koné sida bakal panggung ban bapa malih sarana yadnya nito. Kanti lantas dadi maksud iya bapa terus. Mirip-mirip di kawan. Dija ada anak lah. Kapang bisa bapa nyuakan kemo nyén di kuda ja kali bapa. Yén inggih ika puspa, titiang sané madué ingun-ingun. Ya. Ika wau ipun ika bu. Ika bu memang jaga aturan. Mangdana prasida mamargi, labda karya mamargi liang. Apa lekad cainé? Batin cainé niki lekad cainé. Nah, kali ini bapa kal nglepas bapa, atur bapa kepada lalu kami. Ya. Ya, masih satu. Yén ngrasang bapa nglanturang jatu di bangun di dia. Niki satmaka baktin titiang inggih Gusti ring Ida Betara. Dumugi sangkaning ingon-ingon titiang ring lungguh tenun, pinaka pangeruhan titiang. Sumanggané mala leteh titiang. Ija ban bapa ngejang, batin cikin bumi perkara. Nah, bangsa yang lawan hasil, bangsa begelut. Aja banyak lawan jalan. Sing suun-suun bapa mapaminggih. Mapan Gustin jenenge Ida Dwagung Resi, iya kabar. Ni sida kakunan marane maka dapur ketinggal ban ical Ida Dwagung. Jadi bapa mapaminggih. Sinah, sinah jadi cukup bisa ngerencana. Paman ini waktu sini, Pak Enak ke Jati Mula. Yang tadi aku itu bagian yang puri, Jati Nampe di luar lagi. Goblok kalian di batu. Bapa masuk serah ke bangunan cai. Bang sida cai nadaban para panjang. Bang Gedon jadi bakal ngalian. Serana, serana, serana. Bapa katanggal ini yang bapa yang ini. Aine ring para srati sinareng sami sane sampun ngerti. Nah, Aduh, lek gumi apa mayatnya to? Kéwala sing pragat ke dini dadi bener laksana. Tapi balik. Kéngkén muni dia beda rupa. Dadua ada penyengkalen. Oh, itu. Bawakan oleh Sang Hyang Brahma Wisésa. Suba sida nyalana upakara, pepakayu jagat. Apa niku lagi? Jani kaping dua. Kaping kalih. Tungtungan batin dia jak dadua. Inggih. Lan dadi uji waringin sukses. Sekala ni, sekala ni. Mapan sekala ni melaksana. Nah, ini sekala jani. Sekala ni semua pepakayu. Iya. Ayo betul kelar. Penestan lu. Jelek kamu mau halo. Yén ten madaging kadi baos Paduka Cokor Déwa, menawi titiang nénten matunggak malih pikirin urip. Titiang nyanten ngayah titiang Cokor Déwa. Gelah sing ngugu, gelah sing percaya, sing ada bukti. Jatuh, Bos. Ini aja nih. Niki apa lakane niki? Niki ada galung dia. Ada tulisan foto, lutung. Nah, kemudian paman, sudah, Bang. Nah, kene. Ada, Bang. Manah titiang ngajeng Paduka Cokor Déwa dadi pacang murub titiang. Lakar matiang. Inggih, sampun matiang malih. Hah? Nén malu. Gelah pang pedas nawang kéngkén rupané Prabu Werdi Kesumané pegelah nawang. Dah malu-malu jangan matiang, ada-ada malu paman melaksana. Pegelah pang pedas nawang. Oh, kemudian Paduka Cokor Déwa maos kénten, risampun wénten ring ajeng kadi mangkin, mangkina ulang ring tengah kelorén, ring tengah pasoén. Cak séda. Yén done saja, kéwala gelah dot nawang, kéngkén rupané, kéngkén gobané. Inggih, urusan. Nggih, nggih. Anggep gelah. Anggep paman sing ngamatiang jelema nénénan. Disubané gledeg-gledegan. Tumbén jani gelah nepukin bagus apekik bokene. Niki gumanti wantah pesan Paduka Cokor Déwa. Musuh gelah saja, musuh gelah. Kéwala di pangané jani sampingan malu musuh itu. Saya Paduka Cokor Déwa. Nah, lakar nyuanin. Apa pesan batin? Iya, paman. Udah mati yang malu-malu. Sing dadi kéto. Ubané malu. Iya, begitu. Yén masuk kéngkén, ya malu. Itu melaksana. Yén muni bagus, ya, nyén sing dos. Wah. Sing kaya menang, ayo nek kéngkén. Sing anu, nek kéto, sing anu, nek demen. Kéto udah ubané. Nah, Bangun, bangun nih. Bangun, bangun. Bagus ya, Nak. Oh, sekat. Pang sekat segar buka jani mula, pang sing nganti kasmaran. Ngéten, nggih. Adi, adi, adi. Nggih, I Déwa sungkan banget. I Déwa, I Déwa sungkan sekarang. Itu mau kamu tuh. Nggih, mau ambruk gantung, soleh-soleh. Pang segar, pang segar. Yén sakit, tawang. Banyak dulu, banyak, banyak. Oh, Bang Slamet. Mas Bro, Mas Bro, Mas Bro, Mas Bro. Migrain, kumat migrain. Aku dulu, tangan. Jani terima apa né pulo kita jani terima. Nah, nah, nah. Ben, masuk truk, Ben. Dados wau Dewa. Malih jangan kerja siji kan bangsa amat, amat, amat. Kena ci cara pica baos jadi bersama. Panjak sami selamat. Mapan di Tirta Mautama, cakane pempincilan uli di Danau Batu, kita kena sini. Oh. Puniki disangkaning pasuén cari Sang Prabu Kawi. Pajalaran antuk pangubakti punika Paman Beda. Prasida titiang kemawon tadi dadi. Sapunika taler beli. Yén napi kadén sané ngempel pangaksian beli. Dados peteng biji kantos kena kuasa. Hei! Hei! Jeg ngliur-ngliuran teka. Amongkén kadi rasa cai nyai ngelah banyak. Né sakti-sakti. Jeg katak teka mai, teka mai. Waké sing mapiren nang atamba. Hei, Mat. Sakti apa nyi medok? Kénkén jani pang ngebatin mamané juda. Lebur sirna yang jelemané kani kani. Ané sutata ngaé dusta. Mawinan titiang kantos rauh, metun Cokor Déwa mriki, sangkaning batin titiang, mangda kantun Cokor Déwa anggén titiang pacek jagat ini. Mangkin wanita puniki, angong-angongan Cokor Déwa. Mila sampun mriki Ratu Déwa. Kenapa, Mang? Tumusan pesan pangubaktin mamané kaping gelah. Gelah lakar ini. Dong cai pengabih dudi kesuma. Kéwala disubané plek-plekang waké. Rasa-rasayang mirip dot. Dot ngecek tanah dini kéto keneh cainé. Kéwala cai bang pedas nawang. Eh, nyén ja bani nyekcek tanah dini. Pastika sing lakar meliputan hidup, pastika mati dadi caru dini pang tawang cai. Dadi caru. Sumpah tiang. Yén beni sesuah cai, kena ban waké nata. Kénkén mawinan kéto. Nak liu, nak makejang, nak suba nawang, nyén nak sing nawang. Asing-asing jero meterem. Mula sing mangkihan sing ambil, beli salah berkas. Don mangkihan metakon, kanti ada jelema ngadep di ukara. Sida satu ada di ukara, kénkén milik rasa. Jadi sing ndak mawen ketini. Waké tiga mai, yén nyai ngorang waké tiga tanpa anté, waké tiga tanpa anté mai. Makan bani waké macelep mai. Yén nyai ngorang waké musuh, kasida, perhatian kepada nyai. Itu waké tiga mai. Nyai, dah, makin ngematiang bangunan waké itu tuh. Dia jadi udah bebek. Kedingan, beng-bengan kopeng cainé, dengeng makan cainé. Ya, dia semua waké mau dewek dulu. Waké nyai lakar ngelawan bangunan cai, pada ngomongkan kesaktian cainé. Hah? Kéwala waké dalam lawan bangunan cai. Jajah gumi cai mai. Ngajak longa kéné kéné. Ngajak longa kéné cacing-cacing kéné. Waké nyai lakar ngelawan bangunan cai. Kéwala sing dini. Waké dah lakar ngantosan bangunan cai. Di pasih, di muncuk gunung itu ngantosan. Wah, ini. Waké tiga mai, mula nyai waké, nyai kepisan. Dengan anu pelecehan. Ada jadi pangidih ini. Sing ngidang arep waké panah. Kang sida nyunyukin kod diolas. Diolas waké ini. Ada pun sastra dasar cara di atas ikut ini. Uli dasar cara, pada itu cara, ada dong kalau bisa ikut ini. Tapi apa kan? Hei! Kami waké. Kami mau. Waké tempat selikur, jiwa lepas. Hei! Werda cai, werda cai, werda cai. Jeda cai lingang munyi. Yén saja bener-bener wangan lah. Mai, buka waké. Di muncuk gunung kaya. Di pasih kaya. Hei, jani dia di gunung siaga. Mapan arep di penelitian di pedang si temen di penelitian. Dia di jojo ke nomor apa? Pit berarti ada penangkan bayu apa dia? Hei, kanti dia je kanti cai usoda. Kéwala aku ini, enggak sih, mapan kéwala kalau kena Desti lah. Terus.